apabila sudah terakhir daripada 10 Ramadan, maka hidupilah dengan ibadah. Minimal benar sembahyang isya berjamaah, sembahyang subuh berjamaah. Walaupun kadang melihat langit belah, kadang melihat pohon rabah, kadang melihat tanda-tanda Lailatul Qadar, banyu mata kada keluar surangan karena takut lawan Allah, kada melihat tanda-tanda kebesaran Lailatul Qadar, tapi sedin beribadah di malam itu, tetap Allah Ta'ala tulis mendapatkan pahala 1000 bulan. Guru, kenapa aja Allah rahasiakan Lailatul Qadar? Itu banyak rahasianya. Setelah kita membahas tentang sifat wujud dan qidam, maka kita lanjutkan kepada sifat baqa. Allah Subhanahu wa ta'ala mempunyai sifat baqa yang artinya Allah maha kekal, dan Allah mustahil bersifat fana, lalawanan daripada sifat baqa yang artinya binasa atau hancur. Wajib Allah Ta'ala itu bersifat kekal, dalilnya wa yabqa wajhu rabbika dzul jalali wal ikram, artinya kekal zat Tuhan engkau ya Muhammad yang mempunyai kebesaran dan kemuliaan. Jadi zat Allah Subhanahu wa ta'ala, kekuasaan Allah Subhanahu wa ta'ala, sifat Allah Subhanahu wa ta'ala, af'alullah, itu tidak sama dengan manusia atau makhluk yang bersifat fana, binasa, sirna, hancur. Lalu ujar para ulama cara pakai daripada memahami sifat baqa nya, jar ulama itu nang penting pakainya. Maka banyak bahari orang mengaji sifat 20, sifat wujud, qidam, baqa, meninggal dunia maka bakal ramat, matinya husnul khatimah. Kenapa? Karena ketika belajar sifat wujud langsung sidin musyahadah tauhidul af'al, tauhidus sifat. Belajar sifat qidam sidin paham sudah. Belajar sifat baqa sidin amalakan langsung. Belum tuntung sifat 20 meninggal dunia diberi Allah Ta'ala husnul khatimah dan kemuliaan dunia wal akhirah. Mudahan kita diberi Allah Ta'ala juga, amin ya rabbal alamin. Lalu ujar para ulama, kalau kita sudah meyakini Allah yang maha kekal, berarti kita pacangan binasa. Kullu nafsin dha'iqatul maut, tiap-tiap diri itu pasti merasai mati. Tiap-tiap yang punya roh makhluk yang bernyawa pasti meninggal dunia. Nangaran kematian ini Allah Ta'ala rahasiakan tabila-tabilanya, kayak Lailatul Qadar juga. Cuman Allah sayang lawan kita, Allah julung tanda-tandanya. Kenapa Allah Ta'ala rahasiakan kematian? Itu faidahnya sakira kita siap setiap saat, setiap waktu. Kapan datangnya kematian, lalu kita sudah bersiap. Bahkan tanda orang itu baik, siap mati demini. Pian hakonlah mati demini. Hakon kah? Ayah hendak mati demini hakon kah? Orang-orang yang ma'rifah, dia sudah kenal dengan af'alullah, kenal dengan sifatullah, kenal dengan asma'ullah, kenal dengan zatullah, ma'rifah dengan Allah. Maka dia rindu ingin bertemu dengan Allah Subhanahu wa ta'ala. Kayak kita juga, misal nih mendengar ada bebinian di sana, ada bebinian ya. Dia hendak mencari bini, kalau inggih biniannya orangnya bungas, baik, salihah, kada memilih, cinta akhirah, ahli ibadah. Nah, kita mendengar kebaikannya secara normal, mau kada mau hendak mendapati tak.
Lah ketika kita sudah mengenal Allah dengan berbagai macam nikmat-nikmat, wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, kalau kita hitung nikmat-nikmat Allah, kadang mungkin kita bisa mampu menghitung nikmat yang Allah berikan kepada kita begitu banyaknya. Kita kenal dengan kebaikan Allah, kita kenal dengan kemurahan Allah, maka kita akan rindu bertemu dengan Allah Subhanahu wa ta'ala. Lalu kayak apa sekira kita bertambah cinta lawan Allah? Itu rumusnya dalam urusan dunia, pandang itihi orang yang ekonomi keduniaannya di bawah kita, dipandang nang di bawah kita. Kita lagi sakit gigi, ingatakan orang nang kada begigi, mitik toh mitik kada begigi lah. Lalu alhamdulillah aku ada gigi Jisidin, walaupun sakit gigi. Imbah itu pulangan kita sakit mata, ingatakan orang nang buta. Kita sakit telinga, ingatakan orang nang tuli. Kita lagi garing sakit parut, untung juga masih ada parut. Nah ini nang maulah kita tambah bersyukur lawan Allah Subhanahu wa ta'ala. Kalau kadangkala kita masalah dunia tak pandang ke atas, lalu kada tapi kawa bersyukur lawan Allah Subhanahu wa ta'ala. Kalau masalah akhirat kita disuruh memandang ke atas. Kita baca Quran sejuz sehari, itihi kawan, kawan nih 2 juz sehari, nang 2 juz pulangan, itihi kawan, kawan nih 3 juz sehari. Jangan maitihi nang ke bawah. Dalam ibadah kita sajus sehari, syukur juga di sini aku sajus di sini tuh kawan 5 juz, jus apal, jus mangga, jus alpukat, jus milon, jus kulanda, itu minuman. Apalagi parut lapar. Ya Allah, bulan puasa ini pian ulun melihat tabung ges saja asa nyur anom. Kan ulun ini pahadangan ke kandang ini lalu, nah jadi kekawanan di motor tuh Pak isbuah aja kan, kalau kadakah menggoda. Kan ya Allah, bangun guring ben lah melihat lipas asa kurma. Ya Allah ya Rahman ya Rahim. Nah lalu Allah Ta'ala rahasiakan kematian itu agar kita selalu siap lah. Makanya kenapa istiqomah itu, al istiqomatu khairum min alfi karamah, istiqomah itu lebih baik daripada 1000 karamat. Kenapa? Karena apabila orang itu istiqomah contoh Sidin ini istiqomah jalan tauhidul af'al, nang sudah belajar wujud Allah nang maha ada. Lalu Jasidin berarti aku ini kadada nang ada di alam semesta ini gawian Tuhan barataan, nang sambungannya aku ini kadada baisian kisah. Jangankan baisian kisah, baisian wujud aja aku ini kadada. Karena jadi orang bahari wujud kita ini wujud hambayang. Kenapa? Karena wujud kita ini didahului oleh kadada dan pacangan kadada. Berarti nang ada ini jisin gawian Tuhan. Ingat terus Sidin bagarak badiam nih gawian Tuhan, nih af'alullah, melihat makhluk ini kekuasaan Allah, itu adalah sifat tajalli sifat Allah. Nah waktu Sidin beungut datang Israel, Sidin kawa istiqamah, datang Israel tuh husnul khatimah matinya. Kenapa? Kalau sembahyang kita ada waktu-waktunya, entahlah tadarus Al-Quran ada waktunya, kita puasa ada jam-jamnya, kemudian kita berhaji ada bulannya. Tapi kalau zikrullah, nah ini bebas. Apalagi zikir hati, apalagi muraqabah musyahadah. Walau kita ampun maaf di dalam kamar mandi, tetap kawa zikir dalam hati. Dalam WC kawalah sembahyang, ada kawa bahaji kawalah demi ini, kada kawa. Tapi ketika kita zikrullah dalam hati, Allah Allah Allah, itu dimanapun tempat. Orang muraqabah asal diperhatikan oleh Allah, orang musyahadah kapanpun dimanapun, karena setiap yang ia temui,
semuanya menunjukkan kepada Allah. Ini yang disebut dengan syuhudul wahdah fil kasrah. Ingat nang satu, ingat Allah fil kasrah pada alam semesta nang banyak ini. Ingat Allah dulu, baru ingat alam semesta, karena alam semesta ini menunjukkan atas adanya Allah, kekuasaan Allah, gawian Allah, dan tajalli sifat Allah subhanahu wa ta'ala. Atau syuhudul kasrah fil wahdah, melihat alam semesta nang ujungnya kena sampai lawan Allah ta'ala. Lah ini waktunya bebas kapanpun, di hadapan orang banyak, dimanapun kita berada, ini bisa kita lakukan. Nah, lalu kita istiqamahkan nang ingat lawan Allah ini nah dalam 24 jam. Maka Rasulullah diperintahkan oleh Allah, fastaqim kama umirta ya Muhammad, istiqamahlah engkau sebagaimana diperintahkan. Makanya dalam ibadah puasa kita ada jamnya. Ini jam sahur, imsak, subuh sampai jam berbuka, itu sama. Kemudian sembahyang subuh, zuhur, asar, kitabam mauquta, waktu-waktu yang sudah ditentukan. Itu apa fungsinya? Melajari dan melatih hati kita agar kita istiqamah ingat lawan Allah subhanahu wa ta'ala. Maka setiap gawian kita, mulai bangun guring ada bacaan, kemudian hendak keluar rumah ada bacaan, kemudian hendak memulai usaha ada bacaannya, memakai baju ada bacaannya, baca ramin ada bacaannya. Semuanya diajarkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yang intinya agar kita ingat lawan Allah subhanahu wa ta'ala. Lalu kalau sudah paham kita bakal binasa, maka kita ingat dulu kayak apa yang sekarang kita ditakdirkan Allah ta'ala itu binasa, sirna. Kayak apa nang sirna ini menjadi dikekalkan oleh Allah, yang bermanfaat buat kita kena di akhirat. Nya ada kekal dan dikekalkan. Kalau Allah hayyun daimun la yamut, Allah kekal selama-lamanya. Ada ciptaan Allah yang Allah kekalkan, berarti kada kekal nih. Mana? Surga, neraka. Ini diciptakan oleh Allah dari Nur Muhammad dan dikekalkan oleh Allah. Kenapa jadi dikekalkan oleh Allah? Amun orang di surga, surganya bisa binasa, kasihan penghuni surga tagusur. Di mana lagi begana? Lalu Allah kekalkan. Azab di neraka, dan neraka itu dikekalkan oleh Allah. Surga, neraka, qalam, lauhil mahfuz, kursi, arash, namdah, Allah kekalkan. Apalagi roh kita dikekalkan oleh Allah untuk mempertanggungjawabkan. Makanya kan di neraka hancur, hidup pulang, hancur, dihidupkan pulangan. Untuk menikmati kenikmatan surga, roh tadi. Habis itu apa? Tulang sulbi belakang nih, tulang ikor. Itu ibarat pesawat itu kotak hitam nang merekam kita. Itu dikekalkan oleh Allah kena. Kemudian lagi napa? Nur Muhammad. Nur Muhammad ini dikekalkan oleh Allah subhanahu wa ta'ala. Lalu kita kayak apa sakira mendapatkan kenikmatan nang benar-benar nikmat, kebahagiaan yang benar-benar bahagia, karena Allah menyuruh kan, Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Hasanah fid dunya, apa hasanah di dunia? Al ilmu wal amal wal ibadah. Orang dapat hasanah di dunia itu ilmu, amal, ibadah. Wa hasanah fil akhirah dukhulul jannah, masuk ke dalam surganya Allah subhanahu wa ta'ala. Lalu
kalau kita sudah pacangan fana binasa, kita meninggal dunia, nah nang kaya apa jasad ini, sekira jangan hancur. Ya banyak datang orang dahano, guru ya adakah amalan sekira mati jangan hancur? Karena ampun maaf, ujar guru, di antara mayit itu kena azab dari Allah Subhanahu wa ta'ala ketika dalam kubur itu mengeluarkan bau nang kada nyaman. Beda kalau orang meninggal dunia mati lamas hanya betamuan kan lalu berbau tuh lain. Misal kita lalu di kuburan mencium bau nang kada nyaman, itihi kau pernah ada misalnya kucing ka mati, mun kada ada kucing mati kada ada, tikus mati kada ada, mencium bau nang kada nyaman, itu tanda alamat bahwa nang dikubur tu diazab oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Lalu kayak apa ya sekira jasad kita jangan hancur? Kan jasad-jasad para nabi itu kada hancur, apalagi jasad Habibuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Di antara amal zahirnya dulu, ya kita zahir dulu, adalah diantaranya orang-orang yang senang mengamalkan surah Waqiah, Istiqamah, surah Tabarak, Al-Muluk saban malam sekali membaca, apalagi hafal. Di dalam hadis diriwayatkan, dalam tafsir juga diterangkan, ada umat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ketika meninggal dunia, lalu datang malaikat hendak ma'azab. Nya malam nang paling sadih bagi kita itu adalah malam pertama di alam kubur. Itu malam nang paling menyedihkan. Ketika malaikat ini ingin mengazab mayit karena banyak dosanya, keluarlah surah Al-Muluk. Karena sidin hafal surah Al-Muluk, hafal sidin. Ujar surah Al-Muluk, ya malaikah jangan engkau azab ini fulan bin fulan. Ujar malaikat kada kawa, inya banyak dosa. Ujar surah Al-Muluk, jangan, karena aku ada di otaknya, aku ada di hatinya. Kalau engkau mengazab ini mayit, sama engkau menyakiti aku. Di surah Al-Muluk. Ujar malaikat kada kawa, bual. Akhirnya menghadaplah mereka berdua lawan Allah Ta'ala. Ringkas cerita, bertemu mereka dengan Allah Subhanahu wa ta'ala. Apa kabar? Jar malaikat, ya Allah ulun nak ma'azab nih, nya banyak dosa pian juga kalau menyuruh. Ujar surah Al-Muluk, kada ya Allah, ulun di dalam otaknya, ulun di dalam hatinya, ulun sebagai kalam engkau ya Allah, jangan sampai ini diazab. Bakaras berdua, bakaras. Lalu surah Al-Muluk berkata kepada Allah, ya Allah, apa gunanya ulun pian ciptakan sebagai kalam engkau kalau ulun kada kawa memberi syafaah kepada orang yang menjaga kalam engkau dan menghafal kalam engkau ya Allah. Mendengar demikian akhirnya jar Allah Ta'ala, wahai malaikat, sudah, biarkan itu mayit di dalam kuburnya tenang mendapat rahmat karena dia telah menjaga, memelihara kalamku. Surah Al-Muluk. Maka orang nang hafal surah Al-Muluk, insya Allah jasadnya kada hancur. Sebuting itu zahirnya kita. Lalu guru pulang melajari, nyajar guru, bila orang duduk di syariat matinya kena kurus karing, tinggal tulang. Orang duduk di hakikat kena matinya mayatnya putih kuning. Orang duduk di makrifat hilang jasadnya. Kenapa? Allah sayang, Allah jemput bukan hanya rohnya, lawan jasad-jasadnya Allah ambili. Ini orang duduk di makrifah. Lalu kalau jasad Nabi sengaja Allah titipkan di bumi untuk mengamanahkan bumi ini. Kalau seandainya kada ada jasad Nabi nang mulia bermakom di Madinah sana, sudah lawas bumi ini hancur. Tapi karena Allah memandang kepada jasad Nabi kita yang mulia, maka aman ini di bumi.
kan wa ma kana Allahu liyu'adzibahum wa anta fihim. Lalu ujar guru, selain daripada kita istiqamah surah Waqiah, sambungan-sambungan yang telah lalu, pandang aja sidin kan sudah bahwa roh itu dijadikan dari Nur Muhammad, jasad kita dari Nur Muhammad juga, nurun ala nurin, dari Nur Muhammad. Maka pandang aja sidin, cangangi awak kita, oh asal aku ini adalah Nur Muhammad, ngaran hakikat diriku ini adalah Nur Muhammad. Lalu ujar guru, caranya memisroakan toh, bila kita hendak kuring mengkawa baudu, bila sudah baudu tuh tagatil lawan bini kah ada apa lagi dah, yang penting awalnya baudu. Bepajamnya sidin, bepajam ini salah satu yang disuruh atau dianjurkan oleh guru sekumpul juga. Bepajam kita, pajam. Lalu jesidin bayangakan dan ingatakan dan rasakan bahwa Nur Muhammad itu nang kaya lautan, nang mana kita masuk dalam lautan Nur Muhammad tadi. Mata bapajam, ampih berzikir, rasa akan kita tenggelam mesra dalam Nur Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tuh hendak guringnya sedih. Imbah itu jangan bepandir lagi. Ini imbah tuntung seberataan. Sebelum itu ngapa kahar tahu ya kan? Jadi pajam makan jesidin, dah pajam. Maka sudah tahu kalau jesidin hakikat diri kita, asal muasal kejadian diri kita itu, roh kita Nur Muhammad, jasad kita Nur Muhammad, dan kita tenggelam di Nur Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lalu Nur Muhammad tadi kan dikekalkan oleh Allah Ta'ala. Dengan demikian kita pandang, kita musyahadahkan wujud kita ini adalah wujud tajalli Nur Muhammad, maka insya Allah jasidin kita kaina fana fi Rasulillah, lenyap tenggelam dengan Habibuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya nang jer para wali, lau ghibtu anni Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tarfata ain, kalau seandainya hilang pada pandanganku itu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sekejap mataku, maka tidak kuanggap diriku sebagai orang yang muslim. Nah ini orang nang fana fi Rasulillah. Lalu zahir batinnya ingat lawan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, nang mana Nur Muhammad tadi adalah tajalli sifat Allah. Ini naik berarti kada di tauhidul apal tadi, di tauhidul apal, tauhidul asma, langsung di tauhidus sifat, orang duduk di Nur Muhammad tadi. Lalu boleh juga hendak menguatakan musyahadah jalan Nur Muhammad tu di dalam hati atau di mulut kita berzikir ya Nur, ya Nur, ya Nur. Karena An-Nur tu nama Allah. Allahu nurus samawati wal ard. Nur itu juga nama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nur juga nama Al-Quranul Karim. Nah, jadi boleh aja hendak memantapakan dalam hati, ambil berzikir ya Nur, artinya ingat lawan Allah subhanahu wa ta'ala dan ingat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah ini pandangan hakikahnya jalan Rasulullah. Kalau jalan tauhid sudah pandang aja ujung kaki kita, ujung batis kita ini adalah ciptaan Allah subhanahu wa ta'ala. Awakku ini nah ulahan Tuhan, awakku ini kenyataan daripada sifat Allah subhanahu wa ta'ala. Allah menciptakan aku dan Allah itu maha penyayang, otomatis nang diulah oleh Allah pasti disayangi oleh Allah subhanahu wa ta'ala. Berarti tubuhku ini kena disayangi oleh Allah ta'ala. Ia nang hulat-hulat tanah bumi kala jengking kada hakun menyakiti, karena apa? Allah nang menjaga. Nah ini ngarannya berserah diri lawan Allah subhanahu wa ta'ala. Dua,
Adapun juga gawian-gawian kita nang fana di dunia ini, sakira dikekalkan oleh Allah seperti hadis yang sering kita dengar dari para ulama dan guru-guru kita. Idza mata ibnu adam inqata amaluhu illa min thalathin, sadaqatin jariyatin aw ilmin yuntafa'u bih aw waladin salihin yad'u lah, rawahu Muslim. Apabila meninggal dunia anak Adam, terputuslah seluruh amal ibadahnya. Sirna, karena bila sudah meninggal kada kawa lagi sembahyang, kada kawa lagi puasa, kada kawa lagi berzakat dan lain-lain. Ada 3 perkara yang mengalir pahalanya, ibadahnya tetap berlanjut. Sadaqatin jariyah, sedekah yang mengalir. Makanya ada sedekah cerdas kan? Orang biasa bersedekah lawan orang nang berilmu itu pahalanya lain. Orang nang syariat bersedekah lawan orang hakikat lain pahalanya. Orang bersedekah biasa ya sudah. Tapi kalau orang ada ilmu bersedekah ke mana sedekah nang afdal? Betakonnya cariinya ke mana sedekah nang afdal? Sedekah lawan orang biasa kayak ini pahalanya. Orang nang mahajatakan 100 pahalanya. Bersedekah pulang lawan orang nang memerlukan, bersedekah lawan kawitan, bersedekah lawan ulama, sedekah nang mengalir. Nah, itu sedekah jariyah. Kan di antara tanda Lailatul Qadar. Ini kan kita ini 21 nih. Kan Lailatul Qadar biasanya dicari di malam-malam nang ganjil. Dalam surah Al-Qadar, tanazzalul malaikatu warroh. Malaikat turun di malam Lailatul Qadar, turun malaikat. Mengapa malaikat ini turun? Di antara gawian malaikat, Jibril turun mensalami, menyujuti orang-orang nang beribadah di malam itu. Kenapa aja? Maka malaikat ini banyak ibadahnya di langit. Nah, ujar para ulama tafsir seperti dalam tafsir Al-Qurtubi dan lain-lain, ada ibadah-ibadah nang kada digawi oleh malaikat dan kadada di langit. Pertama, sadaqatin jariyah. Pernahkah pian mendengar malaikat bersedekah? Nah, kadada kalau di langit kada bersedekah. Sedekah jariyah ini kadada ibadah di langit. Makanya malaikat pada malam itu turun. Nah, makanya kita malam Lailatul Qadar itu amun kawa bersedekah, kada kawa bersedekah di dalam rumah, di luar rumah, nang di dalam rumah kita sedekahi. Nah, yang kedua, ilmin yuntafa'u bih, ilmu yang diberikan, ilmu yang bermanfaat. Ini mengalir sampai kiamat, baisian murid sampai kiamat. Malaikat setelah Azazil dilaknat oleh Allah hampir belajaran. Makanya setiap ada majlis ilmu di muka bumi, seluruh malaikat menghamparkan sayap mereka menaungi. Nah, kita nih di masjid nih, mulai atas terus sampai ke langit ke-7, itu malaikat tuh maurak halarnya bertumpang-tumpang di dalam kitab dan hadis Rasulullah tuh sampai ke langit. Mengapa? Memintakan ampun bagi orang yang menuntut ilmu. Ridan bima yasna, karena mereka senang dengan apa yang dilakukan oleh manusia dalam majalisul ilm. Au waladin saleh, anak nang saleh. Nah, ini kadada jo di langit. Karena malaikat kadada beisian anak. Ya kah? Adakah pian mendengar malaikat berenakan? Nah, makanya untung jadi manusia, bila hendak mengalahkan malaikat, banyaki anak. Bila hendak banyak anak, banyaki bini. Nah, iya kah? Akor ya.
seberanakan malaikat kada besian anak soleh, adakah? Nah ini ibadah yang mengalahkan malaikat. Makanya Rasulullah bila malam-malam 10 malam terakhir di bulan Ramadan, bini Sidin, keluarga Sidin dibangunkan oleh Sidin, napa? Baibadah. Kadusah menghadang malam ganjil, malam ini 22 geraki anak bini ba'amal baibadah, masing-masing cari ibadah, yang penting baibadah. 3 sudah. Lagi hujan juga lah, kada kau belikan juga kita ya kalah. Allah. Nang kadada ibadah di langit nih. Nang bila ibadah nih kita gawi itu mencontoh Rasulullah. Kayak tadi kan sedekah jariyah. Ayo pian kada gegampangan harta Rasulullah nang dimiliki oleh Rasulullah. Ampun Siti Khadijah aja nih nah. Siti Khadijah itu 2/3 kekayaan kota Mekah itu ampun Siti Khadijah di saat itu. Jadi kalau seandainya Siti dulu itu 300 juta kekayaan kota Mekah, 200 juta ampun Siti Khadijah. Habis barataan digunakan untuk dakwah oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, jadi bila kita mencontoh ini berarti kita jalan Nur Muhammad nang zahir. Nang mana apabila orang tu mau menggawi sunnah-sunnah Rasul, ibadah-ibadah yang dilakukan oleh Rasulullah, kaina hujungnya husnul khatimah juga. Apalagi zahir batin. Sedekah itu pulangan pahancurnya napa? Kada ikhlas. Binapa kita hendak ikhlas? Ujar guru ulun, kada kawa kita jaka aja ikhlas hakiki itu, melainkan hanya dengan cara musyahadah. Binapa musyahadahnya? Jalan tauhid. Harta nang Allah julung, lawan kita itu ampun Allah. Wa mal malu wal ahluna illal wada'i wala budda yauman an turaddal wada'i. Harta dan keluarga itu adalah titipan dari Allah. Allah nang menjulung. Harta yang diberikan Allah itu rezeki dari Allah. Wa ma min dabbatin fil ardi illa 'ala Allahi rizquha. Allah nang menjulung rezeki ini. Berarti harta ini ampun Allah. Sudah. Berarti Allah menyuruh bersedekah. Lalu kuberiakan. Imbah itu pulangan. Tangan yang digunakan untuk memberikan sedekah itu ampun Allah. Ya kah? Kemudian lagi nang diberikan sedekah itu hambanya Allah. Nang memberi hidayah, taufik, inayah di dalam hati kita untuk kawa bersedekah, Allah juga nang menjulung. Lalu ujar guru, di mana kita? Di mana kita? Ya jangan lah, karena ada kisah lagi udah. Habis kisah. Lalu la haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Napa nang dibanggakan, napa nang dihimungakan, mun harta nang disedekahkan ampun Allah. Anggota tubuh nang kita pakai untuk bersedekah mencari harta dan lain-lain ampun Allah. Nang diberi pulang hambanya Allah. Nang menyuruh bersedekah Allah. Lalu hilang kita. Masa kita himong dengan sesuatu nang kada gawian dan ampun kita. Lalu nang mahijab nang mandinding kita lawan Allah tadi napa? Perasaan kita bahwa itu ampun kita. Bila kita merasa ampun kita harta itu, Allah sudah maulah contoh siapa? Qarun. Menurut riwayat Qarun ini sepupu Nabi Musa. Qarun ini dahulu miskin, kelaparan, anaknya kelaparan, awaknya kurus, bininya kurus, anaknya pun kelaparan. Siang malam anaknya menangis ya. Nangaran keluarga diilangi oleh Nabi Musa alaihi salam. Ringkas cerita didoakan oleh Nabi Musa, dilajari oleh Nabi Musa maulah amas.
Nah bahan bakunya bisa maulah emas, dilajari Nabi Musa baulah perhiasan. Lalu inya maulah emas bisa berjualan emas, lalu sugih kaya raya itu Qarun. Sudah sugih-sugih, datang utusan Nabi Musa menyuruh berzakat. Bahari zakatnya 25%. Jadi kalau 1.250.000 kan dana zakatnya lah. Kalau demi kan 2,5% sedikit. Kada hakon menantang ujar Qarun, ini ampun kok, ini hasil jerit payah kok, tak akui kala. Lalu Allah murka, datanglah gempa bumi, masuklah Qarun ini beserta harta dan emas-emasnya ke dalam bumi. Jadi saban hari Qarun tuh tahantak sahasta, sehari sahasta, mulai zaman Nabi Musa sampai dan ini. Kenapa? Qarun tadi merasa ampuninya. Jadi jangan sampai kita jadi Qarun. Lah kalau sudah baisan musyahadah pulangan, jangan limpat. Kan Allah menyuruh, wa ma asabaka min hasanatin faminallah wa ma asabaka min sayyiatin famin nafsik. Nang baik-baik itu ingatakan Allah, nang kada baik itu akui jar Allah Ta'ala. Ini remnya. Nya kena ada orang belajar makrifat kada berim lanjar, lalu jadinya nang sembahyang Allah juga, nang manawakan nang kada sembahyang Allah juga. Nah ini ilmu sabuko. Ini siapa contohnya? Iya Fir'aun. Si Fir'aun mengaku tuh Tuhan, kada hancur juga nih, kada hancur. Fir'aun tuh kada hancur, tapi bang dalam kehinaan di neraka. Andaknya kita jangan umpat nito, kita umpat siapa? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, jadi ada Qarun, ada Fir'aun, ada Haman, ada Namruj, nang mereka bangga dengan kesaktian, kerajaan dan kekuasaan. Nah, sudah. Kemudian lagi ibadah nang kada digawi oleh malaikat di dunia adalah it'amut ta'am, memberi makan kepada orang-orang. Malaikat kada bisa makan. Nah di dunia ada makan-makan, apalagi di masjid sini kalau buka puasa toh, jadi nang panitianya, nang menyiapakannya, nang memberinya. Nah ini kadadat gawian itu di langit, maka malaikat turun melihat ibadah umat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nya siapa nang katuju memberi makan di dunia, maka orang itu kena di padang mahsyar kada kelaparan. Apalagi bulan puasa, ya Allah Rahman. Kemudian gawian nang kada digawi oleh malaikat ialah aninul usat, rintihan menangisnya orang-orang yang pernah maksiat dan dia menyesal atas kemaksiatan yang pernah inya gawi. Aninul usat, orang ini banyak dosa, lalu keingatan dosanya, titik banyu matanya menangis. Nah ini ibadah yang sangat luar biasa, ini yang sangat dicinta oleh Allah Ta'ala. Air mata itulah yang kaina memadamkan nerakanya Allah. Sedangkan malaikat kada kawa menggawi ini. Kenapa? Karena malaikat kada berdosa. Nah ditetah. Jadi kita ketika tagawi dosa, paham dah, kita harus taubat. Karena dosa inilah nang kadang kala maulah kita lebih mulia. Karena bisa orang tuh kada biasa menggawi dosa lalu merasa mulia. Nah orang nang tagawi dosa kada kawa merasa mulia karena ada dosa. Maka maksiatun aurasat dhillan waftiqaran, maksiat nang kita telah tagawi tetapi maksiat itu maulah kita merasa hina,
merasa malu kepada Allah, khairun, itu lebih baik, min ta'atin, daripada ibadah ketaatan, aurathat izzan wastikbaran, yang maulah kita merasa mulia dan sombong. Nah, jadi adanya dosa itu maulah bagus kalau disertai dengan taubah. Malaikat kada taubah, malaikat kada bisa maksiat. Kemudian lagi ada ibadah nang kada digawe malaikat, satrul aurah, menutup aurat. Nah, kita nih lakian binian nutup aurat. Lagi ibadah nang kada digawe malaikat, an-nikah, kawin. Adakah pian mendengar malaikat kawin? Hah? Maka nikah ini ibadah nang kada ada di langit, nang digawe malaikat kada ada. Makanya malaikat bahiri, nyaman bener manusia bisa nikah. Hah? Cakanya kau nikah hari-hari. Caka lah, arwah caka tuh kalah lawan tagal. Maksud nikah hari-hari itu ya orang dua lagi bini. Nah, itu kemudian lagi, ampun maaf, bebinian nang haid nang nipas, binian nang haid kada puasa ini berpahala, kada sembahyang ini berpahala. Bila sembahyang berdosa, bila puasa berdosa. Malaikat kada kawa haid lawan nifas beda. Ah, itu ibadah. Jadi bebinian jangan sedih, malam 10 terakhir Ramadan datang bulan sedih. Jangan sedih, masih kawa baca salawat, masih kawa berzikir, masih kawa musyahadah, masih kawa muraqabah, masih kawa mujahadah. Nang itu kada kawa malaikat menggawi. Kemudian lagi tadi hadis Nabi, waladin soleh, bakti lawan kawitan. Malaikat kada kawa, karena malaikat kada baisian abah, kada baisian mama. Orang nang taat lawan kawitan itu adalah orang-orang yang diberikan Allah Ta'ala keistimewaan dunia wal akhirah. Kemudian lagi babinian nang bakti lawan laki, imra'atun allati ta'at zaujaha, bini nang bakti lawan laki, ini bini nang masuk surga bigairi hisab. Waladun, anak nang taat lawan kawitan, itu masuk surga bigairi hisab. Kemudian lagi babinian yang wiladah nang melahirkan, malaikat kada bisa berenak. Nah, itu pahala ibadah nang luar biasa. Kemudian lagi kafilul yatim, memelihara anak yatim, menjaga menggaduh anak yatim, baik mamanya nang lakinya sudah meninggal dunia, betinggal anak yatim, lalu nang mama ini bagawi, nang mama bacari maungkusi anaknya, itu termasuk daripada kafilul yatim kahataini fil jannah. Orang yang memelihara anak yatim kena Nabi betatai kena di surga lawan aku. Nah, menggaduh anak yatim itu betatai lawan Nabi, apalagi menggaduh umanya anak yatim. Nah, paham ya kelopian lah. Ya enggak? Apalagi menggaduh umanya anak yatim. Ya Rasulullah. Nah, malaikat kada kawat. Kemudian lagi bagawi, mencari nafkah nang halal untuk anak bini. Apalagi bulan puasa, orang nang puasa bagawi itu lebih ganal pahalanya daripada orang nang kada bagawi di bulan puasa. Malaikat kada bisa bercarinya. Adakah malaikat berdagang di pasar? Kada ada. Nah, jadi untunglah umat Rasulullah nih. Kemudian guring, an-naum litarkil ma'asi wa hibzil a'dha'i. Orang nang guring berniat
menjaga anggota tubuh sakira jangan tagawi maksiat. Nah itu umat Rasulullah, malaikat kada bisa guring. Oh jadi sidin aku baik guring di masjid tanah sambil iktikaf barabah guring sidin nyaman aku terhindar daripada maksiat. Nah itu ibadah nih tak. Bahkan ada orang diangkat oleh Allah jadi wali gara-gara guring. Kenapa? Aku di sini bila bangun tagawi maksiat, baik aku guring untuk menghindari maksiat. Gara-gara ini Allah angkat jadi wali. Tapi jangan guringan bertaan. Ini mbah sahur guring, juhur hanyar bangun, mbah sembahyang juhur guring pulang, asar hanyar bangun, mbah asar guring pulang. Itu ngarannya kada puasa. Itu jadi orang negara bangai iwak. Allah Akbar. Kemudian lagi berzakat. Nah, zakat harta, zakat fitrah itu malaikat tidak mau menggawi. Makanya bulan Ramadan ini berzakat ya kak. Nah, tapi kita jangan mengharap zakat. Namun kita di hati mengharap dapat zakat. Itu ujar ulama berarti otomatis mengharapkan diri jadi orang fakir miskin. Innamas sadaqatu lil fuqara. Nah lah. Jadi bila orang jangan mengharap di sidin. Kemudian lagi silaturahim. Nah bailang silaturahim. Jihad fisabilillah. Nah itu sabar. Lagi garing. Nah garing nih ada aritan. Malaikat kada pernah garing. Jadi bila kita nina jangan sedih juga di bulan Ramadan. Kenapa Allah julung penyakit garing pian sehingga pian kada kawa puasa. Faman kana minkum maridan aw ala safarin fa iddatum min ayyamin ukhar yuridu bikumullahu al-yusra wa la yuridu bikumul usra. Atau kama qala. Orang nang garing itu boleh kada puasa. Di bulan Ramadan sidin dapat penyakit garing, terima itu penyakit dengan sabar. Tapi niatakan kaina bila sihat mangqadha. Karena garing itu adalah ibadah. Kalau kita sabar. Orang nang marap dingin 24 jam sehari semalam Allah hapus dosanya setahunan. Makanya kami bahari bila garing marap dingin kada diberiakan guru minum obat kecuali sehari hulo malaran jadi dosa setahun hilang. Marap dingin menggigil itu marap dingin aja, apalagi nang lain-lain penyakit nang lain. Sabar kita. Nah ini ibadah nang malaikat kada kawa menggawi. Ganang aja pahalanya nih toh. Allahu Akbar. Makanya ketika orang garing meninggal dunia sabar sidin husnul khatimah, karena Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sudah banyak menerangkan dalam hadis sidin. Kemudian umat Rasulullah digibah, disambati orang, dipitnah, dicaci maki. Nah itu malaikat kadada. Maka kita hadapi dengan kesabaran. Makanya kita puasa ini bukan hanya menahan lapar dan haus, tetapi menahan mulut kita daripada gibah, fitnah dan cacian dan menghina orang lain. Kenapa? Karena bila orang paham napa jua nang disambat, bila kita menyambat saudara kita, berarti pada hakikatnya kita tahina Allah subhanahu wa ta'ala. Kan sudah tadi, la tataharraku dzarratun illa biiznillah. Kemudian nang terakhir, orang nang baisian hutang tapi sidin hendak benar bayar. Ini beda antara orang nang tahutang kada hendak bayar. Duitnya ada tapi kada hendak bayar. Ini orang ini bujur-bujur tahutang tapi duitnya kadada dan sidin sudah berusaha bagawi siang malam hendak niatnya membayar hutang dan hatinya selalu mengharap lawan Allah. Ya Allah beri ulun rezeki ya Allah nang banyak ya Allah, sekira ulun kawa bayar hutang ya Allah. Nah orang nang ini meninggal dunia inya hatinya hendak dan berusaha untuk bayar,
ini setiap saat dapat pahala terus. Meninggal dunianya, maka dia meninggal dalam keadaan menanti rahmatnya Allah subhanahu wa ta'ala, menanti rezekinya Allah, menanti keajaiban yang Allah ta'ala berikan. Mata meninggal dunia ala husnil khatimah, atas husnul khatimah. Nang ini malaikat kada kawa, karena malaikat kada pernah minjem duit di pinjol, malaikat kada pernah hutang. Nah, jadi nang mana Allah uji dengan demikian, bersabar, karena Allah menghendaki yang demikian. Nang penting niat kita beda. Kalau ada barangnya, ada hartanya, kada hendak bayar, itu nang diazab kaina. Allahu Akbar. Lah maka dari karena itulah malaikat turun, mereka mendatangi, mailangi umat-umat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang beribadah di malam Lailatul Qadar. Lalu yang terakhir ujar para ulama, apabila sudah terakhir daripada 10 Ramadan, maka hidupilah dengan ibadah. Minimal benar sembahyang isya berjamaah, sembahyang subuh berjamaah. Walaupun kada melihat langit balah, kada melihat pohon rabah, kada melihat tanda-tanda Lailatul Qadar, banyu mata kada keluar serangan karena takut lawan Allah, kada melihat tanda-tanda kebesaran Lailatul Qadar, tapi sedin beribadah di malam itu, tetap Allah Ta'ala tulis mendapatkan pahala 1000 bulan. Guru, kenapa aja Allah rahasiakan Lailatul Qadar? Itu banyak rahasianya. Di antara hikmahnya, di dalam kitab tafsir diterangkan, apabila orang itu melihat tanda Lailatul Qadar atau tahu bahwa malam itu malam Lailatul Qadar, lalu inya tagawi dosa, maka dosanya sama dicatat oleh Allah sama seperti begawi dosa 1000 bulan. Nah itu. Jadi nang mana kita ada tahu tagawi dosa, pas pada malam itu Lailatul Qadar, tetap ditulis dosa semalaman itu juga. Tapi bila tahu melihat tanda-tanda Lailatul Qadar malam itu, sengaja menggawi dosa, ditulis oleh malaikat dosanya sama begawi dosa 1000 bulan. Nah, mudah-mudahan Allah beri kita taufik hidayah inayah, Allah beri kita ilmu ma'rifah, Allah beri kita kesehatan keafiatan dalam taat dan ibadah kepada Allah. Allah kabulkan hajat kita dunia wal akhirah. Allah berikan kita husnul khatimah, masuk surga bighairi hisab, berkumpul bersama Habibuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin ya rabbal alamin. Kiranya hanya ini yang ulun sampaikan, ulun banyak-banyak ampun maaf, minta halal muntaridha lawan pian barila ang zahiran wa batinan, wabillahi taufiq wal hidayah wal ridha wal inayah. Thumma assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Al-Fatihah.